Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 6 tarík March 2025. Bicibbaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gora zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkol. UN or ration homaibar elan, Rohingya refugee perecani. Criminal Min Aung Hlaing loiyóre Russiar Prime Minister Mikhail Mishustin loiyóre mocuwara. Bangladecor BGB ye noiya aiyédde Rohingya ókkolore wafes Mondu foóñsai diyé. Pakistanor Ministry of Foreign Affairs Imran Ahmad Siddiq loiyóre Bangladecor toitta sorkaror Ministry of Foreign Affairs or zimmadar Mohammad Jasimuddin loiyóre Rohingyar mamalar uore mocuwara. Hóraf maincór dhañye kemp gorí hédmazire kotole am gora. Hóboror kulasa. United Nation, UN, World Food Program, WFP, ze refugee ókkolólla hánar bajet ókkol dito, e bajet ín homiyóre anor zoriya ar UN or máze modot gorí ókkol homiyóre anor zoriya héndilla fúañti fúañti duniyai aga guran máze beca beci refugee ókkol anor zoriya e Bangladecot asé de mozlum Rohingya ókkolore March mac foijjonto ni 12 dollar donor fore e muntun aiyédde April macor máze 6 dollar di faribó buli hoiyóre ek dókor ek dók homiyóre aigiyói buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla fúañti fúañti Arkan state or máze terrorist Mog bagi AA loiyóre Myanmar junta sorkar loiyóre lorai goronor zoriya kessú asé de ére Rohingya ókkol Bangladecor máze notun aigiyói de ítarallá yó beca beci duk tokolif óiyore zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Héndilla 6 dollar loiyóre ek mac foijjonto ni uggwá manúic soliyóre zon hoddé ennan beci muckil óibo buli hoiyóre Triple RC r head Mizanur Rahmanor torfóttun elan goijjé. Criminal Min Aung Hlaing Russiar máze sófor goijjé de íbar máze Russiar doni ar Myanmar dini dec ar Myanmaror military junta criminal Min Aung Hlaing olla doni Russiar president Vladimir Putin olla arrest warrant nelonor fore tará dini dece tarár sodorire mozbutir sáte goríyore zaibolla ar Russiar torfóttun Bormar máze héndilla nuclear, só mana nuclear banai de héndilla factory ókkol banaibolla aró héndilla Andama doijjat máze Russiar dhoóñr dhoóñr factory ókkol kúliyore zaibolla héndilla dini dece talukatore mozbutir sáte goríyore zaibolla mocuwara goijjé. Myanmar Arkan state ot máze 17 wán town or bútore 14 wán town terrorist Mog bagir AA r kobzat ónor fore e tarár kobzar asé de 14 wán town or bútore ziín niki Mog bade ar oinno oinno gura gura koum ókkol asé íinore lattat beca beci zulum ottasar goríyore aiyonor zoriya héndilla Mondu Busidong or máze olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore yó beca beci zulum ottasar goríyore aiyédde yíanor zoriya tará Arkan state ottún Bangladecor máze aizar goijjé ítarare Bandarban district ottún Border Guard Bangladesh, BGB ye dóronor fore tará fuain beçiyain héndilla beçain 20 zon foijjonto ni asé de ítarare BGB ye dóronor fore abar wafes Bormar máze foóñsai diyé buli hoiyóre BGB r torfóttun elan goijjé. Bangladecor toitta sorkaror Ministry of Foreign Affairs Mohammad Jasim Uddin loiyóre Pakistanor Ministry of Foreign Affairs Imran Ahmad Siddiq loiyóre mocuwara goijjé de íbar máze Pakistan ar Bangladec lamba cómoi foijjonto ni talukat no accíl de hénanor uore ar muntun mozbutir sáte ham goríyore zaibolla mocuwara goijjé. Héndilla dini dece miliyóre yó héndilla ekkán loi arekkán dhákot dec ísara sodorire mozbutir sáte goríyore zaibolla mocuwara goijjé de íbar máze e Bangladecot asé de mozlum Rohingya 1 millionor uore ítarar halotor babute yó dini decor Foreign Affairs Minister or torfóttun mocuwara goríyore giyé héndilla dini dece Rohingyar mamalare faisala goríbolla ar tarár hók loiyóre tará wafes zaigói faribólla dini dece lattat miliyóre kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre tarár meeting ottún elan goijjé. Kemp gorí tákiya Muhammad Nur blokor héd mazi raitor 9ta bazi Tarabir nomás foriyóre duanot boiccé dé cómoi íbat mazé asimit ozana manúic edde aiyóre súri loiyóre dóni ar fistolor dómki diyóre e bol kéla de fílor mazé nizaiyóre beca beci zulum ottasar goríyóre mari félaiye buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla goto kessú mac ógiyoi dé yíalla yó e Muhammod Nurore héndilla ozana kessú hóraf maincór dhaáñye ethék goijjé dé íbat mazé yó beca beci zohóm ókkol faiyé buli hoiyóre hoiyé. Héndilla Bangladecór Armed Police Battalion, APBn loi có Rohingya Solidarity Organization, RSO loiyóre e kemp gorí tákoiya Nur Muhammodore kotole am goijjé dé zaga yíanot bolokor manúic ókkolore laçí ókkol loiyóre mairdór goijjé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Héndilla Bangladecór APBn héndilla refugee kempot óde honókkan kraimor mazé hámaká góilla táke buli hoiyóre kemp gorí tákoiya ekzone hoiyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.